atakuja akiwa nani? Mfalme. Na mfalme wa wafalme na nguo za kifalme atakuwa amezivikwa. Tutakuwa tukihimba, tukizunguka Yerusalemu, tukizunguka Zayuni. Hapo naondabe. Sinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu, Bwana Yesu akiwa mbele zote tukimwandama. Usinjali, sinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu, Bwana Yesu akiwa mbele zote tukimwandama. Ngaya bara kibara soe abanyakarini abatumanireni abatumireni abasanyomareni abasau. Yani Mungu kuna bali kanisa lakini nyumba hakuna kuigururu musate bune umbu asara ile turangulira Yanga turangulira yeye ebintu bimwalire chibibi bya chimo kutembwango mogokwa nje na ataba ngatikana kuli ndarema na kuli risosa na kuli bintu bunebi aya ikali na Nairobi sabanga nipatie hiyo kuku okola zirengo kikubira yegwikia yamo libere lya ulya mana kubimbe ngenje yegwikia yamo wate kabuna taragwako na asome bibungo watinde kutariso. Get the point. Take a step forward. Ogimo buyo bwenge bunalitolikogwa bune bigale byomobeange amatukonko erale nababe batu amaberanko erale obeange obeange kote bana sebibe gesielina gesie ebere robia ombosa obeange tianande to sabe tata Nyasaye mbia mana singi choko motoma Kristo kotokwera ekena kiege nteke nene na ni jambo kuu ambalo tungeweza kulisungumuza hata tukilizungumuza kutoka hivi sasa mpaka jioni ama kesho kutwa mtondogo hatuwezi tukamaliza, lakini tunashukuru tu na kusema kwamba unastahili. Wema wako na fadhili umiminike kwetu, tulinue jina lako na kulitukuza. Asante kwa wema wako. Nishushe kisha wainuliwe. Na baada ya mkutano huu wana binti zako waondoke mara hapa wakimaka, wakitangaza, wakishukuru kwamba kweli umekuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu kila mmoja aseme amen. Ninki nale kwa na somo kasobono. Nengane kurukwa heaven confirmed our salvation. Heaven confirmed our salvation. Ensene chele yakoba abana bomo nene mbingu ili ya kiki wokovu wetu wakati ambao tulikuwa tumezama katika kilindi cha dhambi. Mbingu ilisimama pamoja nazi na ikahakiki ya kwamba mwanadamu aokolewe. Mbingu ikasungumuza yenyewe ikasema ya kwamba mwanadamu sasa imemubidi aokolewe. Kikao cha mbinguni kilipoketi kikaamua, kikaweza kutoa aliyekuwa mmoja ambaye aliyetoka katika kiti cha enzi akajishusha duniani ili aokoe dunia. Nero yoga lire ekero mugakara ire ntene na nkwana no bolemu ngaba kure imeyaye na balentane kera kuirana. Haleluya. Wabasani bana teba amine nge yake amine gwere take. Haleluya. Teba amine gwere take. Haleluya. Imokio kabako igoro ateba amina. Haleluya. Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa. Yesu anastahili kuabudiwa, anastahili. Oyinere oroche ngana kunyara oinero oroche akanga kaneresira eretanga kanedifisi muna momanyi erege nta kolete no koruobo gima na inde kaliobo gima bwale liokaigo obwali liliobo obwakale na kale na yetema kwiro lileka gwachira matanga tagukira bosa osaso mukutana bwa manyene
wakira bosa kwarigereria na ende goragirite. Haleluya. Igwa basani bane igorega confirm egatanga somo gaka muno karasta kwa somo te nkelinga ki bono iga aya ni goro omobiarwa o igoro mogo kwana gimutali kwa tebera moi karanse ke gutumega mukire bosa na bongo getagora omugaso bake igwa bana muna goteba tosoma se kitabu kia Mathayo 3:17 uanzie mstari wa 16 Biblia ina jambo moja pale igubuna malikawa teba se kitabu kilia igubuna Yesa goteba ase kitabu kilia kia Mathayo igubuna igorego teba igore nyene Mathayo 3 mstari wa 16 Biblia inasemaje? Sikia vile ninavyosema. Angene simi mumanyale korunga mondole angagero mondo gali getekare somango Biblia ngia wadeba Mathayo 3:16 soma ile language ile ikerere mpaka 17 anasema namna gani? Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini na tazama mbingu zikamfunukia akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua ama kama njiwa akija juu yake na akasema, hebu soma. Na Roho akasema konyo mugako huyo na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bali kama igule ngentege ikirabu mugyo kaba kwata na keigule ndagenda ni kubono ndagenda igule ngentege mnango kagenda igentege ngokebwata ko rwabo ngeke katikati nko igura asege gochia igobana mnango teba igule gatangaza subu maene igule gateba oyo nero mwana one asalere ngokiri nango nere igwa bana bamona tiganda ababoli bakungu moro tigamba igwe bakungu moro mba igwe bakungu mokyo kabako igore gateba mina igwa yango boli bono igwa mukungu usiye gusi omukungu anyu amwe omwana mutangani enyaruka oyo gatatu nabo oyo sita nabo oyo saba gakoirwe scan pen atebi kunga bono neli chuma korete kendo abogore ine omusacha na muturiti buna konyako muturiti akarabo korite bisaga nenda nyugwe ndaba ko sentige ndaba bali kama ndaba ngateba igwa badabani wala igwa egento gako gara igole gutangaza ngoyo nero mwana one asalere igonkora tegendo ki ngokirner ige gutangaza bo ekiagera Kristo itabete kobogoria mwanya bantu abagima oyo romo gundo oyo romo rabu oyo chenegete abegia koba alemeo akimo gateba mina lende abona onde imeyango imeane mwana Yesu no amenye. Mbingu ikatangaza kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yesu alikubali tangia kikao kile kilichopanga kuokoa mwanadamu. Yeye mwenyewe aliamua ya kwamba awaokoe binadamu. Haleluya. Abudo kanyegete mokungu na abana mbantiga igondo ime ya Yesu. Haleluya. Ewa. Ay takuna kulera igwa takuna gwechanda ne bintebi baben bakuna ko minyokiga ben karali yo baruoti banya sae de bino na menteru haleluya igwa balenga bana nje tuendelea ama tusiendelea. Mbingu ikatangaza na ikaikiki ya kwamba sasa igwa elio igoretebe goikobwatie ekeigoreta gete eligoretebe igwa ayatako na gwichandire kimwanya bantu bagoteba about you echandire nkigorego kwana about you lakini moigwete no mura use mwajiri aye echandire gento igorego korego ndoki egoteba igoro yao tako na gwichandira ekimwanya bantu bagorego ndoki ego kwana
Beni no barageria. Obasere mieni. Ngokora mabale naende. Wa, iwe. Aye. Igore ikatangaza, mbingu ikatangaza ya kwamba saa imefika, kwa sababu mwana wa Adamu alijitolea kwa ajili yetu. Oyo nerengo tangaza nekagora marikago teba Yohana 3:16 na kinya saa yanje dense oikaka muruo mwana wa mamaima erinde muntu onde bwesio mwegeni tasira anyorobo kimabwaririre abuno honde mogajiko ngainwa na poto map mogajiko ngainwa obe ngaimure inche kiama kio musaraba na honde ime haleluya abuno honde aye naende mbache 2027 not even 2027 2026 nkoye yale bintu flat naende nyuwa makungu no bara mabaki mogambiga nkoro maga konsinyire koya abaka makungu no ba wonchiko babu ikumbate bie balenga bali na nje tuendelee ama tusiendelee ikumbate ya bana banyansai tegerere nyuwe magana anya telefona na nyoria igwa bana bamonene iga eliogeli. This voice was heard from heaven. Igoria kwanete uneli ogiria kwanete when Moses was receiving the 10 commandments on Mount what? Sinai. Abana bamonene liga kwana asili ogiria ina Deuteronomy 4:12 ujikona kusoma gotabanga eliogeli likaiweka ligo kwana mangana manene eliogeli likaiweka ligo kwana na Musa igwa bana bamonene even on the Christ but was surrendered to us. Igoro ekamotwara Kristo gose kamoira Kristo lakini ekamorua gocha sebarabi asetole una mwana bantu igo Kristo igarura asekero monto oyoro mwenge abo motambe abo morabu abo momwamu oinoyongo noyo Yesu haleluya mondo takogosa wahaja bense na wara gutige bakungumba gutige nse damali singi nyole na dige twe aye nginyole buna bayiseke bare ko nganga aye ngote bande ko sentigera buo nginyole buya arama buna abaiseke bantigete ondalire bobe aye iwa ayo magantinya maliga haleluya botako bonevo soku eboko era wati wa na nyoro yo mugo ngagere Simeon tigete kabasta ngai bona wache tengo motenje mbwata abana bakoli sukuru sawa idago siseni haleluya igoro teligo totiga mbingu haikuachi kwa sababu ya sura, mbingu haikuachi kwa sababu ya umaskini wako, mbingu haikuachi kwa njia yoyote ile, isipokuwa mbingu alitupenda sisi eliato ikitwensi toikerobo kimabwaka na kale abana banyasaye abakolozai eja moyo 15 Wakolozai 1 mstari wa 15 Paulo anasema Wakolozai 1 mstari wa 15 Wakolozai 1 mstari wa 15 Paulo anasema Wakolozai naye ni mfano wa Mungu asiyefanya namna gani? Asiyeonekana. Igonya sae tali korolekana. Igonya sao gusasima. Igwa abana bamonene ayakaba ko nago guchanda. Ayakaba tabuati yo semelia sole. Gatabuati kende ekiota keire gusaba. Ni Mungu ambaye asiyeonekana. Ni huyo ndiye ambaye mbingu inamhakiki ya kwamba tunalo tumaini ndani yake. Haleluya. Nero linobogima. Elio kibao. Yeye ni msaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote. Abwastoka na irikoba nero mobyale bweli tangani nero toisaine kobwatia motangio tata oyo le Yehova oyo bweruete ero monyene asenge nchama gimaito igwa
ekimanyete neke kobatomande barenga banchire batume tigamba tume bononya getegera bono batume goko banyorero bangera maiga obatebiga inchetingo kwa otatiganda arare. Haleluya. Abo mbarabye ko chikonteberia manganayo abanya komiti babo tuko banteberia manganayo igwa bana banyasaye igwa bona batebaga iga. He's all you was called the Son of God because he was conceived by the supernatural power. Erega korokwa omwana wa Nyasaye gosare korokwa omwana wa Nyasaye ekiagera obolitobolia bwabogoretigwe nechinguru cyake cyomoika mwana wa Nyasaye abereho abakorokwa ibo erega igale Nyasaye gakorokwa Nyasaye oyo goteba ochenchigurero oyo gwekero gekene nake oyo goteba obutwe nana bagoteba obutwe gotona kunyora abantu okisini batigere kaboni ko bajanda ngano olikire egento kerongeri ngaki manyanga Nyasaye kobegire the position abantu bonsi banyore egento bakoria batogire taria Nyasaye. Amina. Nande go gwakerwe simi bwata bwango ekiagera abantu aba gwataketo kalina nana bora atake otaje koira na gojanse ekito gote bamino te borogire igwa bara Nyasaye ndegere mbate igobo kimobo takuna kwimokereria igoro asobo kimobo takuna titiete kuna wetiga tigeria egante kenene tigara gokomotogi Yesu ekiagara mwanya bantu tabwa tibo kimabwao oyo bwato bo kimabwao Yesu Kristo. Haleluya. Igobo nanta ketagotera bana Nyasaye ngaime yaye no bwa bisiro bogima ime yaye no tata bisitekeregento ime yaye ongeno botenenku no bwarenge ime yaye ongeno mosacho omuyano ale ime yaye ongeno mokungu omuyano ale ime yaye no enibo nakereke mokere imase Kristo Yesu anonde no gosemelia abasacha mbanyanga abakungu mbankana inche kimanyeteneke inkelinga ki Kristo no ale na inche kitabu kya Yohana yamo orochererwa kabere John the Gospel chapter 1 verse 2 and verse 18 yego kwana mangana manene igwa mangana maya nkelinga ki imeyaye no gosemeli kore anobi abisire byonsi nabuna bibisiro ayatako na kolera gosemeli tio Muhammad ngana gokonyero mwana gendo bosigali yaya oyo orago konye Yesu ayamurangelinga Yesu bangebire bonsi nongeno mosacho onda tatenge bwesi ongebire bone gintigare naye bweka na tigaire monene naye bweka na tigaire naye bantu banyangira singe nchongo kobaka mone ayekeroro cheme chando yons egoetana ine ekeroro chema kiamate yons ya kwangire bago korokomorogi igungotebie iwambate ya baraba Nyasaye elinko litebande mwanja oyikantebe nyebera lintebe iwa kantebe ekero sasi Nyasaye bwekene bwerwe toko baka Nyasaye ekerago koigorere bisieli ebago teba goro morogio monene batari konyara lakini gungotebi inche kimanyete abaganga bonsi piense mba konyara oyo korokwa Kristo oyo korokwa motebu obogima. Haleluya. oyo korokwa mache yobogima oyo korokwa mogati bwobogima oyo korokwa gotoleka nero bwate bintu birenga byonsi ebiroko byonsi peni moko ligi birase Yesu ande karaga ata chikanisa chaito peni karaga ata chikanisa jenga kanisa zetu igomba bena kwanire baga achake ndo keke chikanisa ekiagari chibesa mobwate peni ekero God forbid lakini ekero gotimuka muka basake no bali bakombale mapema bako mwere sange bintu buna peni abitigire nje ndanya ariko bibanga nabatai moisonde naki na dai mukane ngaki umukungu akero nkwete ayata kuna kugireka ya kuna kulirubuliri
ayerende bese kiagera bantu bagocha matanga na abange bamanyeti bago kirine besa. Chunga pesa manake nje kana kule na ruro. Hindi nibo. Ikiagera bantu bagocha matanga na abange. Abandi bake abantu muna mwacha matanga tali bantu bonsi bacha kulero mugako yoraire. Abange go bacha baragere bagende. Nanda abandi bachire mbali abali bacha kuragero mai. Kiro muntu nagene sababu yae. Nule na chaga iga ocha kwene kinga ki amaeno mugako no sobo nyagiti konyo kutwerorera. Nyenjobu nigo. Hibona igungo tebi. Nchama ngana nkweresa na alinga ki asogo semeli kole no kora bionsi pi asogo semeli kole na se Yesu ekiagere nsa se ligerere tie onya te konyoro mugweni okoro kwa Yesu ngosira tole nere bwe kadabali sominto na mabere county area muna goitana nwingi nje chindage na mago tabanga toebu na tuli haya ekitumanye tenkiringa Yesu nero no bogima Yohana ayemo rocherere wa kabere soma bono soma Yohana ayemo rocherere wa kabere inasema ngonyero mogako yo na nege songo momo ngonyere gakimuro ja maisa ya chirare nero yomo olenge nero oliha olenge nango na Nyasaye elikibon yaira ya tatu yaira niende ya tatu igwa bono yawa tebanga nero yomo vyote vilifanyika kwa huyo bionsi bigakoleka so yo oyini ngabono mumuromino mumurominto igaro mobiare ogendo kieke bweri tanga ni biria teba bono nyamuri ko gende kana kwanira mama na goita bana ngamba ite timatemwa ningagwete egende kana restaurant yanga Yesu na ro motangi ni ndu to kora gendo to ko mobwati ekiagera kera kweta somote amari kago tebanga agatebanga bionsi pi ekigole komo ekiagora igole komo rali molisia ngoyo na ro mwana one asarere ningo kirina ngo nere ige komo tangaza bo asengencha itaberanire kobogoli barabiaba mwanya bantu twensi bali banchire ko soime bali banchire ko tigense bali banchire ko tige bitina bali banchire ko tigo bogenki moginare kanisa lakini mogenki number 1 no ale ruchi matalia karansete ruchi chiso kombya mwakora mukata bajisire no ale rocha oyigweta ko boli omwana bwo muntu ngaya babali nena kumanya aya nje no yobukioma ukioma nabwate nyaroke ko bwekaine aya nje nchimbuka mumuroya najete mumuraki na matoke aba ni nkongenda igo ibwete nkiamoten mungino manya koruoti ko mwana obande otale kongeresa baba nje tongire kina kiamatenena mumuro yo rare tira baiseke barenga aya no yo karenga nande no ale kanisa gotenga o bwanchani wa Yesu nobo ngemo no amaine mborasal bwanchani mborasal eke Krista tagete na bantu bekanyete be aliganirie asoboruoti bakora gendo bogoje bana banya sabantu banya abantu banya sa na bantu be aliganirie ekiagara ekera igore ko confirm ngabali bale imeyaye na uboka bararangeli kwa malieta ama okoboki ngo karo asaba kule igokora abara kabere mbale baraboki kwa sekina na bande mbaboki we asoboki mabwaliriri bwakara na kare ngayoberete boli njana yetu boli. Jiulize utakuwa upande gani? Maana ufufuo utakuwa mara mbili. Ufufuo wa kwanza utakuwa ufufuo wa wale ambao watakaomlaki mawinguni. Bana bamona ngani komoro tota Kristo yo yamare. Elibona ana otura abeke toko maji ko Zion elda. Totene ine toko maji ko Zion. Igabono igonda abende PC. Omokungu na ndengo mosacha nganya. Nko motenga network PC. I'm waiting for Christ. Hallelujah. Nde PC. Waiting for Christ.
Enibo yense tingo ya lakini. Wajai wense nimbo akero kwa eli. Wajai wense nimbo akero kwa eli. Wajai wense nimbo akero kwa eli. Hallelujah. Eningende gotimo. Weroli wense nimbo akero kwa eli. Weroli wense nimbo akero kwa eli. Weroli wense gakito bwatyo kabako. Hallelujah. Eningende gotim. Oborami wense nimbo akero kwa eli. Borami wense nimbo akero kwa eli. Borami wense nimbo akero kwa eli. Hallelujah. Eningende gotim. Abana bamunene ekerengene ya mambi akorolekana. Yule nyota walifajiri atakapoonekana, wale watakuwa wa kwanza ni wale ambao waliolala wakiwa na tumaini ya kwamba mwana kondoo ndiye aliye na maisha yao. Elintogenda komoro katikati ya male. Hallelujah. Tunachiri. Tunamanuire. Hallelujah. Igwa. Yani libono ntubeke ruchimbaba. Kina mama watapewa mapawa. Kina mama wangepewa mapawa. Wangeruka ruka utasame mji wa Zayoni. Ruka utasame mji wa Zayoni. Wazee wangepewa mapawa. Wangeruka wazee wangepewa mapawa. Wangeruka ruka utazame mji wa Zayoni. Ruka utazame mji wa Zayoni. Bwana bitina byense nga yokoira obagenki obasoy nyomba abasoy nabaso abumba gotoka igwa aye ndaba ko sentige ndaba igwa para bangasai kumba manye ekene nkelinga ki ekero Kristo ito agocha bono tali gocha gocheria ekera gocheria kabere tali gocha koiborwa buneke mwerere igagocha karo moruoti atakuja akiwa nani mfalme na mfalme wa wafalme na nguo za kifalme atakuwa amezivikwa. Tutakuwa tukihimba tukizunguka Yerusalemu tukizunguka Zayuni. Abu naondabe sinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu. Bwana Yesu akiwa mbele zote tukimwanda. Usinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu. Bwana Yesu akiwa mbele zote tukimwanda. Ngaya baraka baraso abajakaleni abatumanireni abatumireni abasanyomoreni abaso mutale kongana dia bakaka bali maega ngonjanda bali bakaka bali maega bakaka omonene ndi tieke yagerana como cheire Rona mache onsi vivo no movolia con el coro vive vique imeane onyendiria abakungu bale gotulika muna Yesu akorandikwa batulike anyandiri banja batulika abakungu ikena bombwata abange kanisa pasa tima ido sono bwata abakungu abange kanisa anchote garana anchote pia onya bakungu mbaho njoka ntwale kuna kurandi njiri ye muna tokorandi amatanga ya yani bakungu bangu muliro wa masaku umaito muliro wa masaku umaito muliro
umuriro bw'amasako umuriro ndara tiwasambire ndara nabo bali naye lakini onyendiri bali gonchoka kanga abasacha babo bali kanisa akina singa batana onchoka na romonto ya mabeke kilipwalia kiaba Nigeria awagi tibuno mokungu goche kanisa omanyolire Yesu ole pretenda agokora ale pretenda kana bwata Yesu anyomba mwaye itukundi ana kote musacha yanga karibu pastor akachiagacha akaminyoka paka kali rusa kate pastor ngakibasta karibu pastor mindu kakina egwachire musacha yaga kuminga amaene mokano wakali runse kwekanyite bosibu umuntu yani akote pastor karibu pastor mindu karibu akamubolinga nkyo kokara amakena kusene chapongo kutuli bwangu ngolete oyino musacha obanda akora gendo akubulie ngenje ekarabi nyoka kuchichokoni naliyo umusacha yakubuli basita ngabasita njina narolirega kone enchira mukana akwaliganiri okomotabinga mukunguyo nero mudikonez nero utireta magana hospitality ali kwende ekanisa nero muhaligani umuya nero okotabanga mukane ngana role model okomotabinga this wrong model egera onye mukana bakungu bane mbagora genduki mbamubwatia ole kanisa yani mukungu na bale kanisa lakini nyumba akuna kwigurura musata bune humbwa sara ile turangulira yanga turangulira yeye kurara nkuyo anya bakungu mbanjoka anga yesa acha bunaka haleluya yes kwale kumanya anja mwikaransa bagane mwachire kamwanyorera abantu bakorandirwa nchungora ikaransa ngora ile kiana ekwanyorwa karansa ngora eko kwanyorwa tali ntu ababe anjo ikaransa otegerere to konyora abantu babagire ndagiro chake ko bakwania ikuragira bali nginale koteba mamwa ndantanire iga abantu banyasaye bakurangirwa abana banyasaye nonya nabasacha banyasaye ekaba amanyinya Kristo na ibole tuwasenye nchu abarabo na Kristo yonero tubogole tutwensi akatoikia asomo salaba na kigara kulera asomo salaba oteba it is what finished abana bamonene agatuaka neresira bono igomba tebe ngetimbo atideni ekiagara ni gonga kaneire na Yesu na amanyete nganindo na inde na achicha no nyambono ncha abana bamonene gonde tayari kogenda ka bali mogotegale nuka na gotegale nsi tera inwensi bantu bana bagachire chikoroba bantu bagachire chikorobo chiko batabi gendo kieke abantu bakolire amali bono mbona agucha mali mbona ajete uchikwara so muntu nga Yesu ngo chare okuminga ingoko ntebi yesaje aje kotagole nyomba na agachire ngi masoneti omo herese ko ya Yesu baiseke mbona besibirie amali simoku ngana ngangu isimuri gende nge makole tense baiseke besibiri yani agutacha na ndo beko aye hani abutacha na babwate abwate kiyandika kibu isatu nirako bangusire bikurutu nirako bangusira sago ikaransa nirako bangusire ubusio umana kobeka karo erongi getoko okoranga nekebuye no muntu kanaliga kuchinga njuki tele wala ana barabu ana kutakune puliga mwingi njuki sasa sana naitana mimi wananitanga kuminga bamintu ngike bano kukwanaye echoke buya pana baita senseli gere tubono go turange tuko ukingoni nanda bamura baita no bale nabanje tabantu buna batabwa ati network nera kona kotabinga nataka kuponga na wewe umuntu utabwa ati network no yoko ponga nere ana network umuntu uyo no ngane chingiri ta ko yara koros chinsa ga bekeliko chinchara abwa to ngane ke bakia tinga
Gisi. Nare kuri mo ise ka ba non ko nyoma nare ko manyora. Mona na ko nya tenga nyoro munyamira. Pana banya sai. Tigamba manyingo mona no itonganga. Ege nteke ne kwala ko koraneke. Ancha kuikaransia abana baito kwana na barabuo pamanyenga ki baada yobo kimobo obo kimanga kola balendo. Ebintu bimwalire chibibi bya chimo kutembo wangu mogokwa nje na ataba ngatikana kuli nderema na kuli risosa na kuli bintu bunebi aya ikali Nairobi sabanga nipatie yo kuku okola zire ngo kekubira ye gwikia yamo libere lya ulya mana kubimbe nje ye gwikia yamo wate kamuna taragwako na so mebi bungo kwatinde kutaliso kimo kimobo manyanga obo kimobo amalikago teba ugogolire aseligoli lirengaki linene aseligoli linene lendo mubero takuna gota tikakuna kwanekero mubero isiko paisekaba anda aboli buna sodi amangana anya boli botambe pastor abantu bali koigwa anda aboli buna sodi bali kabana ko gende sabali umeayenda ugenini tafadhali inua mkono juu kama umeenda ugenini umeifika mahali ambapo unakutana na chakula endagero nyore ebekire sani ekunekeiri neyendere twe ekunoire niliro atake komanyekere ime ekunekeire abaishikira ndole mba komanyeke ndege buna na devire hiyo anchomanye omubero ne karu ya Nyasaye asomo ikonya sawa kola tegendo ki omengete igoli ndo mubere takuna kobo muntu otige to mubere bosa amarika gontebi abanyaka na batumani mbakole gendo ki mbagambigwe watahukumiwa siku inakuja nsango je kere kinage kugamba bakungu no baroko bukana nyomire omoroke ngaki omongina awatebenga omongina nayo nyoko manya oyino mokungu nyo okomwana omongina ngaki omongina yanyoko hata ke tomoro ngaki madamu na kiebesite oyi kweta akona kwasaka akipeni nayo mpinisi oyino mongina oyino mokungu wate birangara liye otamanyeti nga Yesu na mukwerete balenga monanje bakatebanga Yesu buna gwachite litangani naende go gocheli akabere ne yali kanira soko kanyaleloya balenga baro mukiga teba amina teba amina mukia maboka yorote abero teba amina kune mateba amina ekebungo kiana kyo maelio First Peter chapter 2 verse 5 First Peter chapter 2 verse 5. You know what they are? First Peter chapter 2 verse 5. First Peter chapter 2 verse 5. First Peter chapter 2 verse 5. Akimwale kwa sababu nene songo kake mwatikiro mwako ulio chandu. Nanyi kama mawe yaliyo hai. Ninyi kama mawe yaliyokufa. Karatika. Ninyi kama mawe yaliyokufa. Yaliyo namna gani? Hai, ino moramagena arengaki. Inche nelige nalire moyo ilikuwa gacha egentokere moyo. Haleluya. Mumejengwa mwe nyumba ya nini? Haro. Ukuhani mtakatifu. Mtoe dhabihu za nini? Za Roho. Zinazokubaliwa na nani? Na Mungu. Na kwa njia ya Yesu Kristo. Iga bana ba Nyasaye bali moyo, bali biyegwa, baramagenale moyo, igo bakorwa ebiyegwa bire moyo, bagache ekanisa yo monene, ekero Yesu akoirana, anyore ntomoganyete. Ke? Baka karongo beke point yo mwali muri korora. Aye baba, nkyungumeretio ongitumatirete yoko bwankwete nde moyo. Ntegerera nyigwe. Igago teba toba magenale moyo akwagacha ekanisa erengaki moyo. Gotigara goro muntu uri moyo takobo muntu kwete
amaswali okoboli buno omonto okwete kemoika ekio gokora buno omonto okwete enchero okoiraneri buno omonto okwete iraneri buno omonto ore moyo erinde nse emanye ng'a Kristo naye kwerete akanywa obogima bwaririre gwakare na kare omonto naro okaenda kokorana nomorwaire tari komoa gosemeria okoigwa ng'a gaki yani kumbe kanyana borwarete iga gachente koigwa norwarete baba naborete iga igo omonto ina omonto ogosemeria osa motigo gokwa kabonto ogosemeria ng'aki ense yero nonye koera Yesu nakorete gento ki naro haleluya Mose ni wase Yesu kisoma bori ito Get the point. Take a step forward.